Dyma capsiynau fyw wedi ei gyfieithu gan Teams Premium. Mae yn bosib derbyn troiol yn rhad ac am ddim o'r feddalwedd yma trwy eich sefydliad. Efallai bod Teams Premium ar gael yn barod. Mae'n bosib darganfod hynny trwy edrych ar manylion eich cyfri yma. Felly, sut mae troi capsiynau ymlaen? Mae capsiynau ar gael i bawb trwy fynd i'r fwydlen yma. Yna o dan iaith y lleferydd troi'r capsiynau ymlaen. Ond i'r capsiynau yma gael ei gyfieithu, rhaid cael tanysgrifiad i Teams Premium. Yna mae'r gosodiadau yma'n ymddangos. Ac fel y gwelwch chi, rwyf wedi gosod yr iaith llafar i'r Gymraeg a gosod Saesneg fel iaith y capsiynau.